proposal chwng je khlaima man jora twi norokno khlainai. Agi hai hinwi gosiwi nai chwngbo haino tak chwng kisale chubachu manano hamkrai lama phaiano, hai hinwi chwng asawi nai bongno khasigwi, misil meeting himwi nai jagao ang phermao ek somoio misil hinwi thangwi nai. A dino bo haino ang yakung rok poito bai phaikha. Aswk khe khachigwi chwng samung khlai kho. Abo se borok mo hai rok sao hwnkhe chwng mar kheno kha thwikha, borok hai khe sajakmani bagwi ang mar kheno kha thwikha. Sabo sabo? Abo sao, a chini MLA sir bo sao, hwnkhe mo bo haino, ulo bebosta khlai rwmani ta hai rok hinwi sao. Aboni bagwi ang mar kheno kha thwikha. Chini murti no bo saima khna rwkha bai nahadi hai hai rok hinwi sao. Hingkha khe aboni bagwino ang borokno sana muchungo je norok elekarni se ama babu elekarno naikolnai, jonogonno twi pharwi twinai, twi dului tonai. Je ulni bagwi chinta khaina nango je ang tabuk mohai wngkha, ulo bo ang mohai khe thana nangano, ang jonogon bai hamjakna nangano, ang jonogonno twi thana nangano. Abo hai hinwi uansugwino ang je somoio ani bipod hinwi samani somoio borok ang je mantwi phano 1000, 2000, 3000 phano chubakha hwnkhe ani bwkha aswkno santi. Hwnkhe ani bwkha hamliya je ang thwiyasakno ani bwkha hamliya je ang mohai ano hai hinwi sanmani. Abono ang borok mohai rok khe ta satwng, takhuk bukhuk rok jotono joto o jonogon tongnai rokno kisa santi santona rwthwng. Je mantwi 100, 200, 1000 manwi bo ani yago tabuk kwrwi kha, aswk painani kisa choligra di bebosta khlai lai. Mo hai khe nai jonogono twi dului nai bebosta khlainai, jonogon bai hamjagwi tongnani wngthwng. Ang borokno mo haino kisa sanani muchung tai. Nini bumung tamo? Ani bumung Monoranjan Debbarma. Kami, kami. Kamini bumung hwnkha hwnkhe Ramnagar Jagatpur. Tini sabo chubana phaikha? Tini chubana phaimani hwnkha hwnkhe, Bisramganj bazarni, chini sir, o chini sir Suron, ang murtino saphai rwkha je kisa, sai rwgra di sir songno kisa misa phano ano chuba phaigra tong hwnwi nai. Aboni bagwi sir Suron tini ani nogo ano je mantwi phano chubai riyano phaidi. Bahai khe haikhe ba tongwi chalainani. Je mantwi phano ma khlailainai, ma wnglainai hwnwi nai tabuk ani sir song ani nogo phai jotono achuklaijak ano chubanani hwnwi phai. Sana thangkhe ang tei kok phaio hai se. Amtoli Golaghati-ni MDC. Omo swk je chaya. Tini ang o bukhuk khulogwi sana kwlaio, ekdom khotronak hinwi mano bono. Culprit. Chini 2021 o case kwlaimani, Chilotahani nari nirjatoni case, onatho case kwlaimani. A case ni sisi bubagra nani 30,000 twi bo saichung chai khibiro. Bo ki o chwraino chubai man sini diba? Maya, chwngle porishrom khalai, bol tanwi buphang phalwi phano, chwng omo hai apod bipodo chwng chubawi thanai. Nini jonogonni protinidhi hisabe chwng mana naiya chwng. Chwng porishrom khai phano chubai thanai. Agini simi chwng chubai phaio. Dophani yoksama rwna hinwi samung tangwi phaikha chwng ekdino silai tilaiwi. Ha? Tini o takhuk dirgo dini chwngno chubai phaio. Bokhong twi phuru bo. Jail poito chakha bo. Bwswk jora kosto mankha. Chwng tabuk bo kosto tektoni bising phano chubawi par khalai rwna hinwi chwng uansukjak. Phiyaba tei kaisa ang sanani muchungo. Oroni protinidhi hisabe bachanairok change, tomung change wngwi nai judi public jonogon rok bai gana khe tongkha ba next time o kaham wngnai. Ar judi change wngya, o tomung no tongwi tongo hwnkhe o jonogon masa bono rehai rwglak. Jonogonni bwkha jotono sajak hai si tabuk. Area borok masa mangnwi se meeting twi manliya nini ani khalai swkagwi party pat pat khe tonwi tongkha. Aboni bagwi o protinidhi rokno ang o media ni bisingtwi tei ang sanani muchungo, o koyek din ni bisingo poriborton wngwi nakar sanwi o jonogon takhukno bini voter bono chubakha hwnkhe bongni rehe tongano. Jodi chubaya mo hai apoti bipoti chubaya hwnkhe o area na amchaini borok jonogon jotono waphra twi se lama pharano borokni bagwi. Tai ta phaisidi nwng yapai ta phunuk phaisidi hinwi. Hwnkhe abo bwswk lachimi singcha kok ba. Aboni bagwi ang sanani muchungo, o jaga jodi khuklaimani tongkha hwnkhe, phaidi ang bai phaidi, malai phaidi, face to face sapaidi. Media nungwi salainai. Ani chaya hwnkhe, sara Tripura ni media no tumino oro achuk phaisinai. Mothano bahai khe swnamkha, Mothano bahai khe twi dului phaikha. Tini ang koyek mas, koyek bosor achugwi tongmani bisingo Motha ekdom ligi sigi khalai khirikha. O chwla amo se pat pat khainai, walai ri, bulai ri, toklai ri, toni tonkha. Bo da protinidhi, Bo da chini leader? Aboni o leader no chwng tabuk twima naro se rohorna nango, twima naro. Ei nwng yang barik thang sidi hinwi. Osuk jaga khlaina nango. Aboni bagwi takhuk tei bukhukrok, ani o kokno nai tongnairok, ani o kokno khwnai tongnairok, karon chwng omo hai leader nangya, omo hai chuak kephek leader no chwng nangya. Swrai swrai, perfect leader, kaham, ekdum majra kwrwi nai se chwng leader ma swnam sinai. Ang niji leader ni bagwi kwbangma borok rok sao, bo bai MDC bachanani bagwi se o samung tang tong bwle, bo bai MLA bachanani samung tang tong, MLA bo naiya, MDC bo nangya ang. Ani je tongo, osuk bai ang choli thang mano. Tamo khe chaya no khe chaya no ma sao. Puilani simi paithak jora o ani khorang no khwnai tongnai rok face to face, kaham khe kaham, hamya khe hamya, phai salainani. Chwng omono jesikhe local ni borok jonogono mwthang talangnani bagwi se apoti bipote chubalainani bagwi se uansuk di. ADC haphang ri mano bono. Om hai borok no ri mano. Borok biyang kwmai thaka. Rwdi. ADC o tongo. CM tongo, ri mano, CM ni fund hai khe ri mano. Aboni bagwi ang tei saliya, osok jotoni sachinai. Tini ni simi borok alert bongna ang rwkha, borok nakar sanwi dati dati jonogono chabwi twinani wngthung. Chabwi maya hwnkha hwnkhe le bono kwpalo bipod no tongo hai se. Borok simi bata chai tongna nanglak hai se. Osok jotoni sawino ang joto takhurokno khulumbai, hambai. Jaga phaidi. Ano sai rohor ang khe ang ten dino rang poisa rok jugal ar kisa ar kisa naitugwi nai thangkha, thangwi nai malai kha, malai kha khe no aisa thik ase nwng phaikha khe kisa achukgra di, ang oro kisa samung paigra na hinwi nai ano achukri tonwi nai. Bo boni samung pai phaikhe ano phaidi hinwi nai twlangwi nai. Aphuru hinkhe nini mo mangso test khaina nangnai hinwi sao. Hinkhe mangso test khaina nangnai hinwi hwnkha khe thik ase khaidi sa. Twlang thangkha bo twlangwi nai aroni a mangsono rai nawi nai ano swngkha, "Nwng public o da rwnai na oro da rwnai?" hinwi swngo. Public o hwnkha hwnkhe donai 10 din, 12 din nokbai no nwng report kagoj mannai. Hinkhe oro GB o rwkha hinkhe tei kisa misa lerwi phano mano hinwi hino. Hinkhe sir bwswk rok nangno ba hinwi swngmani 2-2500 rok nangno hinwi hino. Ang khe 500-600 rok da pai mano hinwi swngwi naimani. Hinkhe sir rang rok ta aswk kwrwi ani tam khlai sinai ang oro no ma rwsinai hinwi hwnkha. Hwnkha hwnkhe aphuru khe thik ase thani rwi di hinwi bo abono aro kagoj kaisa swini a sisi o a mangso dajak aro thepawi ni ri rohorkha thani nwng mono mohai college o tuni ri di hinwi sakha. Hinkhe thangwi ni a college o tuni rikha. Rimani sir mo koidin omoni report kagoj manani koidin nangno hinwi swngmani 21 din rok nangnai hinwi sakha. Hinkhe thik ase 21 din khe 21 din chwng 21 din pore phaina phaiano sir hinwi sai kabui nai ang 21 din ni pore 23 din o thangkha. 23 din o thangkha hinkhe no tamo hwnkha nini report kagoj tongya kho manwi rok kwrwi manwi short khlai maya wngwi tongkha hinwi sao. Hinkhe sir ani moto bano bario, bano bario, kisa dati bebosta khlai rwgra di, buphuru rogo mano chwla hinwi swngmani. Tei sapta kaisa ni pore rogo phaidi hinwi hino. Hinkhe aphuru hinkhe thangkha, thangmani haino hai wngya kho hinwi maya phaikha. Hinkhe tei 2-3 din pore phaidi hinwi sai rohorkha. Tei 2-3 din pore thangkha, thangkha hinkhe aphuru hwnkha hinkhe a sir kwrwi. Madam song simi khoroknwi achuk laijak yang kaisa. Tabuk ang kosto nungwi tongo, iko kwsarok hamya, kwsarok hamya, kwsarok sao, kwsa bo haino teibo warwi thangma khe yang bai yang bai. Hinkhe o je operation khlai ramani mo bo haino hamya, haino atongo tini khe khep khep rok wngwi sa sainai aboi tongo. Hinkhe omoni bisingni ano sir suti ri rohoro thani nwng 24 tarikh o phaiphai di hinwi ano no suti kagoj ri rohorkha. Hinkhe ang 24 tarikh o ma thangphinai, thangwi ni haino hai boti phano mangwi manwi phiro kunu thik kwrwi. Hinkhe nwng aboni bagwi tabuk bo bahai rok kok rok kwcharna muchungwi wngkha. Nono sorkari theke hai khe ba oroni je tongnai rok kebo phai de chuba phai khe tamswk jora? Ano chubanai hinkha hinkhe chini sir MLA bo bo haino 2000 ano chuba hoka. Hinkhe a 2000 bo ang mankha. Tai sabo chuba phaikha? Tai to sabo chubanai, hinkhe aro no a 2000 sok phaikha. Hinkhe bazar committee rok, ang agi bazar ni kisa samung khlai tongo hinwi nai, ano borok kisa 2000 borok bo chuba hoka. Hinkha hinkhe aboni pore no ang Bo bazar abo? Iko chini Ramnagar bazar ni. Hinkhe chini Moti no sao ang, "Moti, ani to rang puisa rok bo kwrwi kha bai, ang thwinani pala simi se wngwi tong si o. Kisa ano jesa khe phano yang yang khlainai, jogajog khlainai, kisa chuba rwnani, chubachu rok manani bagwi ano kisa bebosta khlaijadi hinwi sakha hinkhe bo eko chini sir songno sakha. Hinkhe aboni bagwi sir song tini ano je mantwi phano phaidi, hakhe bahai khe chalainani hwnwi nai, chubalainani hwnwi nai eko tabuk sir song phai oro sokphai baikha ta. MDC song ano sao tamo hwnwi nai, puila ano sir samani hinkhe, chini MLA sir samani hinkhe mohai se hwnwi sao. Naidi ani to tabuk rang rok kwrwi wngwi tongkha, nwng phaigradi, phaikha hinkhe ulo bebosta rok wngnani, je mantwi phano khlailai hwnwi hai rok hwnwi sao. Hinkhe ang le bono aphuru hamya ani operation wngnani hwnwi se sahormani. Hinkhe ano hai hwnwi sakha ang. Bo MLA abo? Chini oro je bachanai o, chini Subudh sir. Hinkhe aboni pore MDC no bo ang sahorkha. MDC khe tamo hwnsa? MDC bo hwno, rang rok to kwrwi kho, nwng kaisa swk dorkhasto rok khlainai, dorkhasto rok sini application khainai joma rwi rwphaidi, ang nono aro ADC o joma rwinai kisa misa nai rwnani bebosta khlai anw, emo hai rok se sao. Hinkhe ang le aphuru rang puisa rok kwrwi operation khaijaknai hinwi samani. Hinkhe ang bwtwino sahorkha, bai ano to mohai mohai rok se sao. Abotwi rok da kok, ang le tabuk kisa swk da chubachu mano hinwi se bongno sanhorjamani. Kwrwi ba chana nwngnani kwrwi hinwi ne. Abo se mohai rok se sao hwnkha hinkhe ang tamo khe basinai khe ani basinai kisa lama khlai rwdi. Tamo sana muchung bongno tabuk? Hinkhe borokno ang sana muchungo je ang je kaisa bipod hinwi nai borok to.